Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, адырраҭара «Аҟәыбҷа» иаамҭоуп, иахьа дсасны даҳҭоуп Хьика Аӡынԥҳа. Хьика, бзиала баабеит. Бзиара жәбааит. Иҭабуп аамҭа ԥшааны бахьысзааиз, уи даараӡа сара сгәы иахәеит. Иахьа ишәзеиҭасҳәоит Хьика лнапы злаку, уи адагьы лареи сареи ҳаицыхәмаруеит. Ари бхала иҭыбхызоума? Аиеи, сара ашықәса анысхыҵуаз, асахьаҭыхра саныҟаз, абри асахьа збан, даараӡа исгәаԥхан, абри аҩыза иҭысхыр сҭаххеит. Аҳа, џьаргьы ибахәаԥшны акәӡам, бхала бхы иҭҳәааны иҭыбхит, усоума? Аиеи. Излаҭыбхи, абас иҭҳарбап ҳара ҳтелехәаԥшцәагьы, излаҭыбхи? Абри гуашла сара иҭысхит. Бнацәкьарақәа рылагьы быриашозма, излазбоз ала? Аиеи, мамзаргьы? Зны-зынла. Даараӡа иԥшӡоуп. Бызлаҭыхуа еиҳараӡак? Еиҳараӡак краскақәа, аиеи. Егьырҭ акарандашьқәа, афломастерқәа рыла. Аиеи. Уаҳа иҭыбхуеи? Абра избоит даараӡа ирацәоуп бусумҭақәа. Бааи, ҳрыхәаԥшып, бхала бхы иҭҳәааны адагьы, амультфильмқәа брыхәаԥшны, афильмқәа брыхәаԥшны иҭыбхуеит. Усоума? Аиеи. Иаҳҳәап, абри бахцәажә хәыҷӡак. Абри ашықәс ҿыц азы сара иҭысхыр сҭаххеит, избанзар иԥшӡан даара. Амаҭ иазкуп ашықәс, усоума? Иашоуп, аферым, ари закәу? Даараӡа иҿыцуп сара сзыҳәан. Ари асахьаҭыхраҟны снапы сара иҭысхит абас. Аҟәыбҷа. Уаҳа иҳамои араҵәҟьа? Абар избоит аишәа ашәыр ахьықәу. Араҟа иҳазҭаҭәои? Ауатка. Абар даҽа усумҭак даараӡа иԥшӡоу, абригь бахцәажә хәыҷӡак. Ари амультик аҟынтәи сара исгәаԥхан абри аҩыза, иҭысхит сара. Амультфильм иахьӡуи? Уажәы исгәалашәаӡом ари. Краҵуеит, усоума? Аиеи, краҵуеит. Шаҟа бхыҵуаз аус аҭыхра баналага? Фышықәса ма бжьышықәса схыҵуан. Бхала ибҭахны балагама, абзиабара бзыркыда? Ма, сан исалҳәеит, сара сҩыза асахьаҭыхра ацара, ну, дцеит асахьаҭыхрахь. Саргьы даараӡа исҭаххеит уахь снеир, сахәаԥшыр ишԥаҟоу ари, нас салагеит асахьаҭыхра аныҟәара. Бабаныҟәо? Актәи ашкол музыкальная. Уа асахьаҭыхра иҟан, сара уахь сныҟәан. Ишәзырҵодаз асахьаҭыхра? Эльвира Владимировна. Иаразнак абзиабара бкит, иаразнак аҭыхра балагеит, аҩны лассы-лассы бҭыхуама? Аиеи. Ибыцхраауада? Схала иҭысхуеит зегьы. Бусумҭақәа аҩны ихшьума аҭӡамцқәа рҿы? Аиеи. Зны асахьа анҭысхуаз, сара абыржәгьы исымоуп сахьа, парк аттракционов ҭысхит. Даараӡа иԥшӡаӡа ацәаҟәа иҟан, ԥырԥалыкьқәа рацәаны. Уи иарбан паркыз иҭыбхуаз бара? Сара исҭахыз. Бара ишыббоз еиԥш апарк. Апарк бзиа иббома? Аиеи. Аттракционқәа бзиа иббома? Даараӡа. Бымшәаӡо? Зны-зынла сшәоит. Аҟәыбҷа, абар избоит, абри аусумҭагьы даараӡа иахьызбаз исгәаԥхеит. Сара абри асахьа аҩны салаган, нас асахьаҭыхрахь иаазган, уа еиҭа хәыҷык иҳарҽеит, и абас иԥшӡаӡа иҟалеит. Апарпар ауп, усоума? Аиеи. Бара ибзиа иббома апарпарқәа? Даараӡа исыман апарпар, Тики иахьӡын, аиеи. Ицәажәозма? Мап. Иабмырҵаӡеи? Аферым, бара, Хьика, абра избоит аусумҭа даараӡа иԥшӡоуп ари. Амаҭоуп, аха иаҳбац амаҭ акәӡам. Аиеи, ари «Подводный мир» ахьӡысҵеит. Аҳа, амшын аҿы иӡсо амаҭоуп, усоума? Аиеи. Даараӡа иԥшӡоуп. Аригь бхы иҭҳәааны иҭыбхызоуп. Аиеи. Ара мацәаз збоит. Аӡәы ицәыӡыз акәхап. Усоума? Даара идууп. Абри закәу сзеиҭабҳәар сҭахуп. Абри из «Властелина колец», дракон. Аҳа, бахәаԥшуама уи афильм? Аҿар зегь бзиа ирбоит. Аиеи. Ара саванна аҟынтәи асланқәа дуӡӡа. Саванна мультфильм. Аиеи. Усоума? Даараӡа ибзиоуп. Иҟаиҵо ари аслан аду? Аҵла аҟынтәи афатә иԥшаауеит. Ахәыҷы азыҳәан. Аиеи. Усоума? Аҟәыԥҷа бара. Абри аусумҭа умак даараӡа иԥшӡоуп. Масленица азыҳәан ҟасҵеит. Масленица. Ари ачаи ҟаҵага. Ари ажәытәан рхы иадырхәон, усоума? Аиеи. Уажәы лассы-лассы иббома ари аҩыза? Мамоу. Сара соуп, мама, сара соуп вообще-то, вообще, да? Амлагыла. Ох, молодец. Иҳәа. Ида Снегурочка шаҟа бзиақәа. Абаҳча абна хҩан, сыла еиқәашәка караӡа. Браво! Мама, иршәи. Амира, ушьҭа бара. Амирочка, бгылеи иолкахь? Ушьҭа бара иҳәа ажәеинраала. Иҳәа бара. Браво! Вырубай, вырубай, вырубай. Хьык, бҭаацәа сдыруеит, даараӡа аԥсшәа, ԥсышәала ибзианы шәцәажәоит. Бара баныхәыҷӡазгьы ԥсышәалоума бшалагаз ацәажәара, мамзаргьы? Аиеи, саныхәыҷыз есымша сара ԥсышәала сцәажәон. Аурысшәа сыздырӡомызт абас ибзианы. Аҳа. Есымша аԥсшәа бзиа избон, сцәажәон. Сара издыруеит, бара аиҳәшьцәеи аишьцәеи бымоуп. Ирыхьӡқәа шаҟа рхыҵуеи? Исымоуп саҳәшьа Амира, 10 шықәса лхыҵуеит, насгьы сашьа Џьамал, иара 8 шықәса ихыҵуеит. Башьа иҟаиҵо, инапы злаку? Иара футбол даара бзиа ибоит. Шьапылампыл асра, ус аума? Аиеи, акробатика бзиа ибоит даара. Аферым. Дныҟәоит. Хьыка, бара асахьаҭыхра адагьы уаҳа бызҿу, ибзиа иббои, акәашара, ашәаҳәара? Сара акәашарахь сныҟәоит, даара исгәаԥхоит уи, насгьы сныҟәоит сара англыз бызшәа, аҳа, уи сылшоит ари. Ажәеинраалақәа бдыруама англыз бызшәала? Макьана? Мамоу. Макьана. Ԥсышәала? Ԥсышәала, иеи, издыруеит. Зегь реиҳа бзиа иббо ажәеинраала иарбану? Уажәы исгәалашәап. Ашьха ӡыхь еиԥш ахьахьаҳәа, аԥсшәа бзиа избоит сара, иамаӡамкәа хьаҳәа-ԥаҳәа, иқәылааит Аԥсынра. Аҟәыбҷа, бара, Хьыка, быԥсшәа иаша азыҳәан даараӡа ибзиоуп. Иарбан школу бахьныҟәо? Аџьабатәи ашьхаруаа рышкол. Иарбан классу бахьтәоу? Афбатәи Б акласс. Ирацәаҩума ахәыҷқәа шәкласс аҿы? Аиеи, ирацәаҩуп. Зегьы ԥсышәала ицәажәоит, ус аума? Аиеи. Аҳамҭақәа иҳарҭеит, саргьы сҩызцәа рзыҳәан аҳамҭақәа ҟасҵеит. Аҵаа бабаду ишәзааигазар акәхап? Аҵаа бабаду исзааигеит ашәҟәқәеи наушникқәеи. Бара ибҭахызу? Аиеи. Ишԥаизаныбҵеи, иабабҵәахи бусҭа? Сара ианысымҵаӡеит, аха Аҭел беизасны иабҳәазар акәхап. Аха идыруан иара ибҭаху, ус аума? Сабша имҽыша рзы сара аԥхьа сыдҵақәа ҟасҵоит, сыҩныҟатәи идҵақәа, нас сыԥсы сшьоит. Акәашара сныҟәоит бҳәеит, иарбан кәашароу бахьныҟәо? Госансамбль. Ҳазлаго еиҳараӡак бзиа иббои? Абри аватрушкақәа збан, даара исҭахеит сақәтәарц. Аиеи, ҿыц иҟарҵазоуп. Аиеи. Баала, ҳаицны. Ника, иҭабуп идуӡӡан ҳәа басҳәар сҭахуп, аиаша басҳәап, бареи сареи ҳаицәажәара сара агәахәара ду снаҭеит, аха бнапы ҭарцәны бсышьӡом, абри аҳамҭа хәыҷ бара ибтәуп, избанзар бҟәыбҷоуп. Иҭабуп. Аманда, сара абзиараз ҳәа басҳәоит, аха аестафета сара саҳәшьа Амира илысҭар сҭахуп. Амира, даараӡа сгәы иахәеит, бзиала баабеит. Бзиала баабеит. Ус анакәха, Хьика, бара абзиараз ҳәа баҳҳәоит. Амира, даараӡа сгәы иахәеит, сара иахьынӡеилыскааз ала, бара Хьика лаҳәшьеиҵбы боуп, усоума? Аиеи. Шаҟа бхыҵуеи? Сара 10 шықәса схыҵуеит. Аферым, аттракционқәа бзиа иббома? Аиеи, даараӡа. Агоркақәа бзиа иббома? Ааи. Еиҳараӡак бгәы иааҭаху алхны, баала бареи сареи маҷк ҳахәмаруеит. Ҳаицәажәома? Ибзиоуп. Ус анакәха, абас. Баала. Сгәалаҟазаара даара ибзиоуп. Арахь аҭыхрақәа рахь амҩа банықәыз, бышԥаҽеизыбгоз, бгәы хыҭ-хыҭуазма, бымш шԥамҩаԥыси? Ашьыжь санааԥш, аԥхьа ҳашьа ашкол ахь дцар акәын, аха дымцаӡеит. Нас аҽеизгара ҳалагеит, аԥхьа Хьика лҽылкәабеит, нас сара сҽыскәабеит, ацәеилаҳәара ҳалагеит, ҳан Хьика лыхцәы ҟалҵеит, нас сыхцәы ҟаҵаны Хьика даулышьҭит, нас сара. Афатә ҟаҵара бзиа иббома, лассы-лассы акрыфарҭа быҩналома? Аиеи, афатә аҟаҵара бзиа избоит зны-зынла, аха есымша иаарласны исзалҵӡом, аха Хьика дсыцхраауеит, даара ибзианы афатә ҟалҵоит. Хьика ибзианы афатә ҟалҵоит? Аиеи. Еиҳараӡак иҟалҵои? Еиҳараӡак исгәаԥхеит иҟалҵаз апеченье, даара ихан, насгьы асупқәа ҟалҵоит, акәтаӷь лџьоит. Насгьы зны-зынла, насгьы зны иҟалҵеит шоколадтә пирог, даара ихан, исгәаԥхеит. А бара, бара иҟабҵома ас еиԥш иҟоу ахаақәа? Слыцхраауеит, еиҳараӡак афатәқәа еиласырҩынтуеит, ма ак сыӡәӡәоит, ус еиҳарак лара лоуп издыруа. Еиҳараӡак лара лоуп. Аха шәеицхраауеит шәара. Аиеи. А шәашьа аиҵбы шәицхраауама лассы-лассы, мамзаргьы еиҳа дышәԥырхагоу иара? Мап, мап, зны-зынла даҳԥырхагоуп, аха ус бзиа даҳбоит. Лассы-лассы шәеицыхәмаруама, иарбан хәмаррақәа? Аиеи, ҳаицыхәмаруеит, аҩны бзиа иаҳбоит, аҩн хәыҷқәа аҟаҵара, аҟәардәқәа рыла, мамзар нас ҳиарҭала, ҩеихагылак амоуп ҳиарҭа, Хьика леихагыла хыхьтәи аҟынтәи баша ақәыршә ҵаҟа илбааҳгоит, аӷба аҟынтәи еиԥш. Нас ҳаауеит, уа аҩн хәыҷқәа ҟаҳҵоит. Аиеи. Шәашьа дшәыцыхәмаруама шәара? Аиеи, дҳацыхәмаруеит, иара амашьынақәа бзиа ибоит, зны-зынла ҳаныхәыҷыз ҳаицыхәмаруан, иара амашьынала ҳакьынџьақәа ныҟәигон, ҳара урҭ ҳрылахәмаруан. Аферым, уажәшьҭа дышәдухазар акәхап, усоума? Ааи. Бара акьынџьақәа бзиа ибоума макьана? Ааи, аха итату сымоуп ахәмаргақәа. Ажьа, атәыҩазаҵә, акәҷышь. Акәҷышьгьы бымоума? Ааи. Хьика исзеиҭалҳәеит Аҵаа Бабаду аҳамҭақәа шышәзааигаз. Лара лтәы еиҭалҳәеит, бара ибзааигеи Аҵаа Бабаду? Саргьы исзааигеит лара леиԥш алымҳаҷқәа, хышәҟәык, акы англыз бызшәа иазку, акитай бызшәа иазку, насгьы, ну, асказка алакә. Алакә. Нас бызшәа еилыскааит. Аиеи. Китай бызшәа? Аиеи, аҵара саҿуп. Исзаархәеит ашәҟәы, сара уаанӡа ателефон аҟынтәи исҵон. Зны-зынла акы схы иҭаланы переводчикла, уа исымдыруаз ажәақәа атетрадь сымоуп, уа ианысҵоит. Избан акитай бызшәа? Избанзар, сара китаитә, акореитә ашәақәа сгәаԥхоит. Бцар бҭахума бандухалак? Аиеи. Ибзиан бызцәажәома, уажәы банбалагеи аҵара? Салагеит аҵара шықәсык, ҩышықәса раԥхьа сыздырӡом. Шықәсык раԥхьа ҳәа сыҟоуп. Џьара ак бызҳәо китай бызшәала? Сыздырам макьана ажәақәа роуп, насгьы хәыҷык исҳәоит. Сыздырам. Ацәажәара аҭахуп убри, лассы-лассы уцәажәалароуп, убри ауп ибҳәарц ибҭаху, усоума? Аиеи. Ус бзацәажәо уажәы лассы-лассы исаҳахьеит абри онлайн аҵара улшоит џьара урацәажәалар. Аиеи, ҳара дҳамоуп арҵаҩы англыз бызшәала, лара дынхоит уажәы Естониа, Польша дыҟоуп. Нас онлайнла иаҳҵоит англыз бызшәа, лара дҳацхраауеит, акы ҳзеилымкаар, иаҳзеиҭалҳәоит. Акитай бызшәа абас ибзырҵо арҵаҩы дбыԥшаахьоу? Арҵаҩы лакәӡам, исымоуп ари аҩыза априложение, Duolingo захьӡу. Уа иалухуеит абызшәақәа иуҵара уҭаху, нас аҽаршьцылара хәыҷқәа ҟауҵоит, иануҵоит, зны-зынла иуҳәоит, еилаугоит, нас ус урок 5 минуҭк, 10 минуҭк ухала иалухуеит. Еиҳараӡакгьы ихаҭоу бара ибҭахны ауп иахьыбҳәо, ус ауми? Уажә иаҳҳәап, бзиара шәымаз шԥаҟало китай бызшәала? 你好. 你好. 你好, даараӡа англизкин. Иҭабуп идуӡӡан. Егьыс уаҳа бнапы злаку, иҟабҵои, бзиа ибои, сара исдыруеит, бара скрипка бшыхәмаруа, усоума? Аиеи, сыхәмаруеит, 4 шықәса сныҟәоит. Исгәаԥхон, аха еиҳарак иуадаҩхо иалагеит, сара сдухоит, аха макьана исгәаԥхоит. Сара зны-зынла, сара сныҟәоит уахь, аха зны-зынла аҩны саныхәмаруа, ашәа ҿыцқәа баша исҵоит схала, иалысхуеит иаҭаху ахәмарра, ус сыхәмаруеит. Иацы сара исҵеит ашәа ашықәс ҿыц азтәи. Иалысхит, аиеи. Бхала, усоума? 4 шықәса сныҟәоит бҳәеит, бабаныҟәои, бзырҵода? Илыхьӡуп Ирена Окуџава Омар-иԥҳа, лара ислырҵоит, насгьы лара лаҳәшьа дыҟоуп, илыхьӡуп Елеонора Омар-иԥҳа, лара афортепиано слырҵоит, аскрипка уанныҟәо, ахԥатәи акласс аҟынтәи афортепиано уныҟәозароуп, уандухо урҭ еиҵауҵаларц. Лара лахьгьы сныҟәоит, исгәаԥхоит. Иарбан занааҭу бара иалабхуа бандухалак? Сара макьана исыздырӡом, саныхәыҷыз исҭахын аниматор сҟалар, аха сдухо салагеит аилкаара ари ус. Избан, мамоу, изыбҭахыми? Сыздырам. Аниматорцәа акостиумқәа, ма ахәыҷқәа зны-зынла иҟоуп ари аҩыза, ма акы бжьырхыр, ма Убриоума бзыцәшәаз? Мап, баша салагеит еиҭа аҭҵаара, сара уажәы бзиа избоит даараӡа. Бзиа избоит, ацәашьқәа ҳамоуп ирацәаны аҩны, зны-зынла исырӡыҭны џьара иҭасҭәоит, ма акала ҟасҵоит, зны сара изгеит иажәыз ацәашьы ахьҭауҵо аҭыԥ, уа исрыцқьеит, нас цәашьык ырӡыҭны, маҷк ашәыгақәа ааҭаны иҟасҵеит абас, аха иамаӡамызт ацәашьы ахьауркуа, убри аҟнытә баша авоск. Амира, быбжьы ргоит. Амира, бааи, бааи. Баӡа бабаҟоу, бышԥаҟоу? Бызцада шоколад аҭоит бара? Мама, иоуп клубничный. Амира, иҭабуп ҳәа басҳәар сҭахуп, бахьааиз даараӡа исгәаԥхеит бареи сареи иахьа ҳаиҿцәажәара, бара ибгәаԥхеи? Сара иаҳа исгәаԥхеит ҳшыхәмаруаз, насгьы ҳаицәажәара. Иҭабуп идуӡӡан, бара бхәыҷуп, абри аҳамҭа, хымԥада, бара ибтәуп. Ҽазны бысзаауама? Ааи. Иҭабуп, абзиараз. Абзиараз. Бааи.